няма в Бога. Но Ты, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ты въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа, и Той ме чу от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се уплаша от десетки хиляди люде, които от вред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ты удряш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението, върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина. Чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрелите, и отпадна в мене, духът ми онемя в мене. Сърцето ми: спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на ония, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме. Заради Твоята правда избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които угнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Бог Господь, глас первый. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Камени запечатан от Иудеи, воином стрегущим пречистое тело Твое, воскресл еси тридневный, Спасе, даруяй мирови жизнь. Се горяни силы небесныя вопияху Ти, Жизнодавче: Слава воскресению Твоему, Христе, слава Царствию Твоему, слава смотрению Твоему, едине Человеколюбче. Слава от Тебе мати известно спасеся, еже по образу приимши бо крест, последовала еси Христу, идеющи учила еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней. Темже и со ангели срадуются, преподобная Пелагие, Дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Трегубым венцем яве увенча тя Христос, постничества же и мученичества и божественнаго девства еже соблюл еси до конца, святе Игнатие славне, темже и рака мощей Твоих прогоняет страстей и болезней злых вся язвы. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Еже от века отаенное и ангелом несведомое таинство Тобою, Богородице, сущим на земли явися Бог, в неслитном соединении воплощаем, и крест волею нас ради восприим, имже воскресив Первозданнаго, Спасе, от смерти души наша. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Аминь. Гроб Твой, Спасе, воины стригущии, мертвии от блистания явльшагося ангела быша проповедующаше нам воскресение, Тебе славим, Хлебопотребителя, Тебе припадаем, воскресшему из гроба, единому Богу нашему. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, не забуди убогих Твоих до конца. Ко Христу пригвождшеся волею щедрей, во гробе положен быв, яко мертв животодавче, державу стерял еси сильне смертию Твоею. Тебе бо вострепеташа вратницы адовити, совоздвигл еси от века умершия, яко един Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Матерь Тя Божию с вами вси, Дево, воистину и по Рождестве явльшуся, иже любовию прибегающих к Твоей благости, Тебе бо имами грешнии предстательство, Тебе стяжахов напастех спасение, едину всенепорочную. Раби Господа. Аллилуйя. Хвалите имя Господне, хвалите раби Господа. Аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворех дому Бога нашего. Аллилуйя. Господи, имя Твое в век, и память Твоя в род и род. Аллилуйя. Доме Израилев, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Левиин, благословите Господа. Аллилуйя. Боящиися Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, яко благ. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Богу богов. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви господей. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Сотворшему чудеса велия единому. Аллилуйя. Яко в век милости Его. Аллилуйя. Поразивше бо Египет первенцы его. Аллилуйя. Яко в век милости Его. Аллилуйя. Разделше му Чермное море в разделения. Аллилуйя. Яко в век милости Его. Аллилуйя. И проведше му Израиля посреде его. Аллилуйя. Яко в век милости Его. Аллилуйя. Яко во смирении нашем помянул ны Господь. Аллилуйя. Яко в век милости Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, Богу Небесному. Аллилуйя. Яко в век милости Его. Аллилуйя. Венчаем тя, старозагорский Игнатие мучениче. Венчаем тя, страстотерпче святый Игнатие Старозагорский, и чтим честная страдания твоя, яже за Христа претерпел еси. Венчаем тя, священномучениче, страстотерпче Христов, святый Игнатие Старозагорский, и чтим честная страдания твоя, яже за Христа претерпел еси. Бог нам прибежище и сила, помощник в скорбех обретших ны зело. Аллилуйя. Веселитеся о Господе и радуйтеся, праведни, яко Господь во вроде праведных. Аллилуйя. Воззваша праведни, и Господь услыша их. Свет возсия праведнику, и правым сердцем веселие. Аллилуйя. В память вечную будет праведник. Дивен Бог во святых Своих. Праведник, яко финикс, процветет, яко кедар, иже в Ливане умножится. Аллилуйя. Возвеселится праведник о Господе, и уповает на Него, и похвалятся вси правии сердцем. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аллилуйя. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Ангельский собору дивися. Зряте бе мертвых мирившася, смертную же спасе крепость разоривша, и с собою Адама воздвигша, и от ада вся освободша. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Почто мира с милостивными слезами о ученицы растворяете, местаяся во гробе, ангел мироносица мечташе, видите ви гроб и уразумеете: Спас бо воскресе от гроба. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Зело рано мироносицы течаху ко гробу Твоему рыдающия, но предста к ним ангел и рече: рыдания время, престане плачите, воскресение же апостолам тците. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Мироносицы жени, смири пришедшия ко гробу Твоему, Спасе, рыдаху, ангел же к ним рече глаголя: что с мертвыми живаго помышляете, яко Бог бо воскресе от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклонимся Отцу и Его Сынови и Святому Духу, Святей Троице во едином существе, Серафими зовуще: Свят, свят, свят еси, Господи. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Жизнодавца рождши, греха Деву Адама избавила еси, радость же Еве печали вместо подала еси, падшия же от жизни к сей направи, из Тебе воплотився Бог и человек. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Разбойничу покаяние рай украде, плачаше мироносиц радость возвести, яко воскресел еси, Христе Боже, подаяй мирови велию милость. Внегда скорбети ми услыши моя болезни, Господи, Тебе зову. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пустынным непрестанное, божественное желание бывает, мира сущим суетнаго кроме. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святому Духу честь и слава, якоже Отцу подобает, копно же и Сыну, сего ради да поем, Троице единодержавие. На гори Твои вознесл еси мя законов, добродетель ми просвети, Боже, да пою Тя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Десною Твоею рукою приимти слове, сохрани мя, соблюди, да не огнь мене опалит греховный. Святым Духом всякая тварь обновляется, пак и текущи на первое, равномощен бо есть Отцу и Слову, о рекшихне: Внидем во дворы Господни. Возвеселися мой дух, срадуется сердце. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В дому Давидове страх велик, тамо бо престолом преставлениим судятся вся племена земная и языцы. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святому Духу честь, поклонение, славу и державу, якоже Отцу достоит, и Сынови подобает приносити, единица бо есть, Троица естеством, но не единицы. Прокимен, глас первый. Ныне воскреснув, глаголет Господь, положуся во спасение, не обинуюся о нем. Словеса Господни, словеса чиста. Ныне воскреснув, глаголет Господь, положуся во спасение, не обинуюся о нем. Ныне воскреснув, глаголет Господь, положуся во спасение, не обинуюся о нем. Святый священномучениче Игнатие Старозагорский, моли Бога за нас. На древе Тебе ради повешеннаго подражая Христу Богоблаженне, на древо воззялся еси повешен, твердый и обещетен быв, в руках образ носил еси и крест Господа. Егоже моли о нас, Тя почитающих, спастися, святе Игнатие всеславне. Воскресл еси яко Бог из гроба во славе, и мир совоскресил еси, и естество человеческое яко Бога воспевает Тя, и смерть исчезе. Адам же ликует, Владыку Ева ныне от уз избавляема, радуется зовущи Ты еси, иже всем подая воскресение, Христе. Воскресшаго тридневно воспуем яко Бога всесилна, и врата адова стерзшаго, и яже от века из гроба воздвигшаго, мироносицам явльшагося, якоже благоизволил есть прежде сим, еже радуйтеся реки, и апостолом радость возвещая, яко един Жизнодавец. Темже верою жени учеником знамения победы благовествует, яд стенет и смерть рыдает. Мир же веселится, вси с Ним радуются, Ты бо подал еси, Христе, всем воскресение. В третата неделя след неделя подир Въздвижение празнуваме светлата памет на преподобната Пелагия. В този ден празнуваме паметта на светия преподобномъченик Игнатий Старозагорски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Ще отворя устата си и ще се изпълнят с дух. Отверз уста моя, и напълнят ся духа, и слово обригну Царице Матери, и явлю ся светло торжествуя, и воспою радуяся Твоя чудеса. Твоя песнословци, Богородице, живи независтни, Източниче, ни к себе со окопавшия, духовно утверди в божественней Твоей славе, венце славы сподоби. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще премудрость, яще во вся веки. Отроки благочестивия в пещи Рождество Богородично спасло есть, тогда убо образуемо е, ныне неженство емо е, вселенную всю возвизает пети Тебе. Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почивающий, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. И сподобитися нам слышания святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Внимание. В първия ден на седмицата Мария Магдалина дохожда на гроба рано, доколе беше още тъмно, и вижда, че камъкът е дигнат от гроба. Затичва се тогава и дохожда при Симона Петра и при другия ученик, когото Исус обичаше, и казва им: „Дигнали Господа от гроба и не знаем де са го турили.“ Тогава излезе Петър и другият ученик и тръгнаха за гроба. И двамата тичаха наедно, но другият ученик се затече по-бързо от Петра и дойде пръв на гроба. И като надникна, видя, че повивките стоят, ала не влезе в гроба. След него дохожда Симон Петър, влиза в гроба, вижда, че само повивките стоят, пък кърпата, която беше на главата му, не стоеше при повивките, а свита отделно на едно място. Тогава влезе и другият ученик, който пръв беше дошъл на гроба, и видя и повярва, защото още не знаеха Писанието, че Той трябва да възкръсне от мъртвите. Тогава учениците се върнаха пак у тях си. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на светия Господ Исус, който едничък е безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свято възкресение възпяваме и славим. Защото Ти си наш Бог, освен Тебе другиго не знаем и с Твоето име се именуваме. Дойдете, всички верни, да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претерпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Ороси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възнесе Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към всесъжение не благоволиш жертва. Благо е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски, тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами апостолов, милостиве, очисти множества согрешений наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Воскрес Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечен и велию милость. Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое, усти мир Твой милости и щедротами, возвиси род християн православных и неиспоследни милости Твоя богатыя, молитвами Всепречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою честного и животворящего Креста, предстательством пречестных небесных сил Господних, молитвами честного славного пророка, Предтечи, Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостолов, святых славных и добропобедных мучеников, иже во святых отец наших вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, иже во святых отец наших Николая архиепископа Мирликийского чудотворца, иже во святых отец наших равноапостольных, исповедно-болгарских просветителей, Мефодия и Кирилла и святых учеников их, Климента и Охридских чудотворцев, Саввы Гораждския и Варвары, святаго благовернаго царя Бориса, преподобнаго отца нашего Иоанна, Пустынножителя, Рильского чудотворца, иже во святых отец наших, Илариона, епископа Мегленскаго, Евтимия, патриарха Терновскаго, и Софрония, епископа Врачанскаго, преподобных и богоносных отец наших, Гавриила Лесковскаго, Иоакима Особовскаго, Прохора Акпшинскаго, Феодосия Терновскаго и Паисия Хилядарскаго, и славных и доброповедных мучеников Георгия Победоносца, Димитрия Мироточиваго, святых мучеников Георгия, Николая, Георгия и Константина Софийских, святыя преподобныя матери нашея Петки Параскевина, преподобных и богоносных отец наших, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, и святыя преподобныя Пелагия, святаго преподобнаго мученика Игнатия Старозагорскаго, ихже и память совершаем. И всех святых, молим Тя, многомилостиве Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Милости и щедрота и человеколюбие Единороднаго Сына Твоего, оставши благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородицу и Матерь Света песнех возвеличим. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем, Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко призре на смирение рабы Своея, се во отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу ми силу Свою, расточи гордыя мысли о сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сияния со престола и вознесе смиренныя, алчущ исполни благ и богатящияся отпустиши. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприятый Израиля, отрока Своего, помянуте милости, якоже глаголах отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Всяк земнородный да взыграется, Духом просвещаем, да торжествует бесплотных умов естество, почитающе священное торжество Богоматерей да вопиет: Радуйся, всеблаженная Богородице, Чистая Приснодево. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Святую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Тебе хвалятся силы небесные, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ног Его, яко свято есть. Яко взяше Господа Марии, рекше: На гроб Те частя, Симон Петр и други тайник Христов, егоже любляше, те часташе оба, и обретоста плащаници едина внутрь лежаща, и главный же без ондар кроме их. Темже паки умолчастя, дондеже Христа видеста. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вения и преславная мене ради содеял еси, Христе мой многомилостиве, от Девы бо отроковицы родился еси несказанно, и крест подъял еси, и смерть претерпев, воскресал еси во славе, и наше естество от смерти освободил еси. Слава, Христе, силе Твоей, слава силе Твоей, слава Твоя. Всякое дыхание первый глас. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних. Тебе подобает песнь Богу, хвалите Его вси ангели Его, хвалите Его вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу, хвалите Его на силах Его. Хвалите Его по множеству величествия Его. Поем Твою, Христе Спаситель мой, о страсти, славим Твое воскресение. Крест яко Елый всесилен. Хвалите Его в кимвалех доброгласных. Хвалите Его в кимвалех восклицания, всякое дыхание да хвалит Господа. Началом светлыя Троицы единая сияваем, боготворными действии о Игнатие божественне, молимся непрестанно о нас, иже с любовию совершающих Твою всеславную память и от души любящих Твое